Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. N ta spera ma tudu algen. Ih! Ten i 15. N pensa ka ten 5 i 15. Mosinhu, oxi no ten papia di algen ki ta fala na bu vida. Di algen ki ta papia mal di bo. Algen ki ta panha di txon ta pu. Algen ki ta ki ta atxa ma el é midjor ki bo. Ora intende? Oxi vídeo é pa kela. Oxi vídeo ta bai pa kes algen ki ta fala mal di bo, pa kes algen ki ta komentau kusa mariadu, pa kel algen ki ta obi kusa falsu, ta kobau. Mosinhu, ka dixa nada infeta nhos no. Mosinhu, lixu é na kontentor ki ta sta. Mesmu ten un monti sitiu ki ta pudu lixu ki ka na kontentor, mas la ta pudu nomi lixeru. Mosinhu, nhos atxa ma mi ma N sta ta preokupa ku kel ki mundu sta ta fla? Nhos atxa ma mi N sta ta preokupa pa algen ben na komentariu pa ben koba-m di. Mosinhu, na nha komentariu bu ta koba kel ki bu kre. Algen ku bu boka ta fla, fala kel ki bu kre, mosinhu. Ami ki ta interesan é labanta sedu, da mon na testa, rasa, sai, pidi Dios pa el traze-m ku pas, pa leba-m ku vida ku saúdi. Kuza más sábi ki ten na mundu é pa Deus da nha mai ku nha fidju vida ku saúdi. U réstu, N fla nhos, mi réstu. Ami N ka sta preokupadu ku ningen. Ah, Nelton, el ta fla-m, ta koba-u, kel-li, kel-la. Ami si krê na redi sosial bu koba ti bu koka. Ki ka ten ruspetu é bo, mi N ka ta mora ku bo. Ah, Nelson, fladu ma bo ka ten kel-li. Ami kusa ki N ta interesa-m é nha vida ku saúdi. Nhos ka ta intende kel-la. Nhos ka ta intende kel-la. Ami nhos pensa mi N sta preokupadu ku nhos, ku ke ki nhos ta fla? Mozinhu ki ta fla é bo ki fla, mi N ka ten nada a ver. Mi N ka ten nada a ver, mozinhu. Ami papia ku sa ta papia, linguara ku ta linguara, ka ta stroba-m papia ku nha mai, ka ta stroba-m papia ku nha fidju, ka ta stroba-m ba trabadju. Ami papia ku ta papia, kel-la é bo ki papia. Nhos, ami ka ten ningen ki ta koba-m na redi sosial pa N responde-l. Ami é ka lixu sima nhos. Algen ki ta obi ku fladu fla, el ki é fladu fla. Ami ka ten ningen. Mosinhu, si N fla nhos ma N tene más di 2000 mensajen di algen ki ta sigi-m, ki algen ki ta manda mensajen, ka ta interesa-m, ka ta responde, mosinhu. Mosinhu, algen ku si boka ta papia ke ke kre. Nhos odja na kantu algen ki dja N ku konxe ki so el e ta mata algen, un dia N ta mata-u. Ma e ka mata algen ti oxi. É sima bo ta mata si ku ta matadu, é sima bo ta papia si ki ta papiadu, é si ki bu ta konta minti si ki ta kontadu. Ami, bu prubléma kel-la bu ta papia ti bu koka. Mosinhu, ami, si N repara-m, Ami bu ta kumenta kusa eradu ki N ka gosta. Si ka konfia N ka ten nada ki rispondeu. Mosi, mosi su kre vivi filis, ka bu da gen risposta. Bu ta intende? Sta un monti komentariu, un monti algen txoman fla, mosinhu, ami N ten 39, 38 anu, N ta faz 39 16 di fevereru li. Ami N tene más di 2000 i tal mensajens ki ta ben Ki algen ki ta sigi-m ki é pa N ba entra, N ta bai N ta djobe, ka konvense-m, N ka ta risponde. Mosinhu, si bo bu komenta merda ki N ba rispondeu, N ta fika más merda, N ka ta rispondeu. Mosinhu, na kel mundu li, N ka kel algen si kre txiga na bo, ta txiga, basta e kre, e ta txiga. N ka kel algen, N ka meste komenta pa koba-m, pa txoma-m atenson, N ka meste. Sima sta li, si bu kre un algen pa papia ku el, si kre bu sta la infernu, trabadja ti bu txiga pa pasaji bu txiga na undi ki ta sta. Ba ta ntende? Mon sinhor, algen ki ta ku sima sta li, N ta manda un mensajen, N ta bai, N ta ba faita ruspetu, bu ta risponde-m? Bo é sima mi, ka bu risponde, mon sinhor. Mostra-i ma bo ka ten ténpu. Mostra-i ma bu ténpu é mutu okupadu, ma bu ta sabe di bu fidjus, di bu mai, di bu kabésa. Ka bu tra ténpu na veduá fala ku bu mai, ku bu fidju, ku bu famílias, ku pesoas ki ta da-u amor, pa fala ku pa bu bai pa obi palavra ku ka ta kre obi. Ka bu bai. Ô ntende? Mi N ta fla nhos, N tene tantu mensajen, ami N tene tantu algen ki ta komenta kusa eradus, nhos atxa ma N ten ténpu pa responde? Sô ki ningen ka ta skese ma tudu algen ten un vida. Tudu algen é balenti pa sof bo, bu ta lenbra so bo ma bo ki ta da, ma bo, ma bo ka ta móre, ma bo, ma bo é patron. É kel-la ki nos kabuverdianu ten dentu nos kabésa ki nos nu ta pensa ma nos ki ta manda. Ma nos dja nu pui na nos kabésa mi ma bo ki ta mata, ma é bo ki ta. Mosinhu, nos tudu nu ta móre, kel-la ki é diferenti. Nhos pensa ma boka di omi mura na ladera. Ami ka ten ningen ki ta manda-m mensaji. Ami nen algen ta manda-m mensaji. Asi ki nos é amigu. Aves N ka tinha tenpu. Mi ki N tinha tenpu pa nha mai ku nha fidju ka ten ningen. Ami ka ten ka modi bu papia, bu komenta, bu manda mensaji na privadu. Ami kel-la pa mi é un koka ki N pui na diskarga i N manda baxu. Ami é Nelson di ki jetu N nasi na Kiminta ku Fernandi, mas nada. Mi pai N ka ten na Europa, mai N ka ten na Europa i kel-la é un kusa ki é inposível. Mi N ta fla nos tudu ki sta na mundu, nu ten direitu di ladra sima nu ta kre. Nhos atxa ma mi sta preokupadu ku algen ki fla, ah, Nelson, eh, mosinhu ka nhos preokupa ku vida ku ningen. Algen si meste-u, el ka ta papia, el ka ta papia ku bo. Mi ku ta fla katxor ki ta ladra ka ta mortu. Algen ku ta odja ta tra si tenpu pa mandau un livru di mensaji, bon dia, bon dia, pa mandau un livru di mensaji é algen ki fadi so di pô korda na piskos. Mon sinhor, ami ka ten algen na mundu, ami N ta mandau nha mensaji di vos, mas N ten prigisa di kel-la, N ten. Mi úniku prigisa ki N ka ten é di fasi nha live. Mon sinhor, nhos, monti di nhos. Nhos ta konsigi ser podri sima un munti pé di podri, nhos sima fruta podri ta kai so si. Bon dia, bon dia, bon dia tudu mundu. Nhos oia, argen aki mandau mensaji na privadu ki nhos é ka amigu. Nhos oia li, ke mandau mensaji ki bo bu ten fidju, bo bu ten kusa fasi, bu ten responsabilidadi pa bu kabesa. Si bu responde, bu ta fika mas podri ki el. Mosinhu, N tenha, N tene mensaji di argen ki ta mandan. Mosinhu, ami N ka ta agrada tudu mundu ki imajina N agrada kes pesoas korason pretu. Nhos ten na ntende-m. Ami N ka ta agrada tudu mundu, N ka ta agrada tudu mundu. Ami N ta erra, bo ta erra. Ami er omi, N ta prifiri fasi klaru ki pa fasi sukundidu. Mi N ka ten medu di nada ki N ta fasi. Mi ningen ka ta pun djanta riba, ningen ka ta dan kumida, ningen, ala N ta lanta sentu ta trabadja li sima, ningen ka ta odja-m. N sta duenti na kama, ningen ka ta odja. N ta ama fasi torta, N ten munti kusa ki mi ki ta fasil di runhesa pa N oja ti undi nhos ta bai. Pa N oja ti undi ta bai. Ami kon N ten un kusa ki N ta fla mos, ami ka ten nada ki algen, nhos fika ta sabe. Nhos kustuma algun bes nhos oja tilijornalista di Kabu Verdi ta intrevista pobri, ta intrevista dodu, ta intrevista algen la di fora ki ka tene kusa di pui na mesa? Nhos koi ti oji ta intrevistadu MCs, genti di partidu, genti di ladron, genti asasinus i algen ki perdi familia. É kila ku ta ta intrevistadu. Gosto pa trabadju sta un monti pilingradu mufinu sta un monti. Nunka nhos koi ta intrevistadu algen, nunka jornalista ka ba nha fora. N ba Cabo Verde mata un algen gosta di bai ti txeu ba intrevistau pa el sai modi ku mata. Bu viola e bai ti txeu gosi pa sabi kuse ki kuse ku fasi. Nton, mosinhu, pur isu ki N ta fla nhos, ka nhos dexa ningen, mosinhu, abo si bo bu ka ten kusa di algen fala na bo, mosinhu, si bo bu ka ten valor, ningen ka ta fala na bo. Nhos kustuma oia pobri ta ba televizion, é so riku, so algen ki ten kusa ki ten ki ten kusa fla. Ah, ku oia algen ta papia na bo, dai kosta, mostra-l ma bu kosta é largu. Es ta papia ti dizanima. Algen ki ta dexa si fidju pa tras, algen ki ta dexa si mai pa tras, algen ki ta dexa si amanti pa tras, ki ta ki ta da ku kadia, ta na vez di manxe sedu, na vez di txomau pa fala ku bo di bu fidju o si modi ku sta, sta midjor, ta txomau pa papia ku bo na vida di algen ki algen sta la, debe ser riba si pitada ta rabenta. Ami N ta fla-u, ami gosi di nsin, úniku algen ki ta duen pa N blokia Ka ta due nau, N ka ta blokia nha mai ku nha fidju. U restu é restu. N ta fla klaru pa ningen ka ben txoma-m pa ta konta-m dor di kel otu. Kada algen xinti si dor. Ami N ten nha prubléma, abo bu ten bu prubléma. Ami, pela nkuantu algen ata papia di mi, go ki N ta xinti mural pamodi N ten kusa fla. N ten kusa fla. Mosinha, algen ki ku tu algen senpri ta papia na bo, ô algen senpri ta manda-u mensaji ta koba-u, bu ata inkomoda-l. El tene medu ma N ba bu kume-l. Família sima sta. Ora ntende? El tene medu. É pur isu ki mi N ta fla-m asin. Na kes mundu li, ki ta papiadu di el algen ki ten valor. Algen ki ka ten valor, ningen ka ta fala di el. Ta fla un kusa. Algen ki sta preokupadu, ah Nelson, abo ka ta oja nha vídius? Nelson, algen fla, ami, kuse ki N ten aver ku algen ku si boka e papia? E ta papia te mata kabesa. E fla ma ma N kustuma viola si fidju, ou fla ma N kustuma furtal, ou fla ma Dexa e papia te mori. E ta papia te mata kabesa, mi ka ten nada aver ku si papia ki ta papia. Ami so gopa ka tranka na kaminhu. N ata ba trabadju. Ningen ka ta bai, koitadinhu, yo sta dintu friu ta trabadju. Ningen ka ta papia. Mas u ta fasi un kusa ki é normal, tudu algen ta papia. Mon sinhor, ami kusa, ami nunka nha fidju ka txoma-m konta pa fla-m si, pai, N ka gosta di kila ku ta fasi. É sa ma N gosta di nha vídius, é sa ma N ta nha grogu, é sa ma N ta fasi nha vida. Ka ten nada a ver ku kel ki es ta papia. Algen ta papia ku si boka, el pudi papia te mata kabesa. Tanbê ya kumesa ta rebentadu. Kel dia rebentadu un mudjer boka mas un omi boka. Mi ami aki N abri oki N papia un kusa ta kontise. Mi si N flau, mosinhu, la ta kontise, kel li ta kontise. Mi N fla nho ma ta kontise. Ami N ka ta, ami N ta kre nos tudu ki sta li pa nu ila midju na nos pilon, pa nu kodje midju na nos pilon, pa nu sabe di nos fidju. Pamodi sin, é kel mésmu kusa ki bu ta fase ku ta pâpia di mi ô ku ta konta mintira di mi, é kel mésmu kusa ki mi tanbê N pode fase di bo, ô otu algen pode fase di bo. Mosinhu, ami N ka ten ténpu di kontra ku ningen pa N pâpia na vida di ningen. Algen pode komenta nha kusa ti kóka. Sô ki monti algen ta pensa sô mi el ki ta mata, sô mi el ki ta sota, sô mi el ki ta kel-li, sô kel-la ki ta djuda. Mosinhu, N ten tantu mensaji di algen ki ta manda-m. Ten mensaji di algen ki ta ki ten pidi opinion, ma e ka ten pidi opinion, e ten fla-m pa N fla kusa ki el ki el ten na se kabesa. Ô ta ntende? Ami bu ta pidi-m konsedju, N ta da-u konsedju. Ô bu sta sertu ô ka sta sertu, ki se foda-se, mi N ta fla-u nha opinion. É por isu ki gosi di pa frenti, N ta djobe mensaji, N ka ta abri. Otu N ta blokia, otu blokia ben ku otu Facebook i fa, ben ku otu Facebook, ah kila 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 kila, nton N ta blokia, N djobe tudu si amigu ki ten ku el, N blokia moku ki ka ten kulpa. Ami N ka ten, mi N ka meste nhos. Ami N fla nhos ma nhos é monti, eu moda un kokó, dja N koka na sanita e manda baxu. Ô ta ntende? Ami N ka ten medu di ningen. Mosinha ka primeru bes nau. É primeru bes. Ami N ka ten, N ka ten txeu algen pa fla kel kel la, kel kel la. Mas gera ki ben é kantu ki N fase nha vídiu di fidju pa kada fidju kumida. E ku omi ka ta larga mudjer ta ba Kau Verdi. É so kel la, é so kes pura verdadi ku ta papia ki kauverdianu ta xatia. Kauverdianu bu ta, si bu konta verdadi, si bu konta verdadi kauverdianu ta nerva. So ki mi N ka sta la mosi, ami N ta konta nha verdadi. Mi karni di Nelson di ki jetu ka ta kumedu. Ami Sima sta N sta muradu ku algen mas un dia N ta ranja di meu tambi Sima tudu algen ten Ô N ta ranja di meu ô N ta fika undi ki N sta Mi N ka ten konta pa ningen N fika li fundu Mosinhu N sta oia branku Dentu tran dja dia ta dja abri boka ku Ami aki N sta manti rindi Tudu stragadu si N ka ta abri boka si ditadu Pur Un ku boka pretu finu ta dja dia ta abri boka Mosinhu Nhos oia li, nhos oia rapasinhu di kimintu. Ami, ka ten ningen ki ta stroba-m fase nha vídius. Ka ten ningen ki ta stroba-m. Nhos di mosinhu, a ki nhos sa ta manxe, nhos ta trabadju, ki papia ka ta stroba nhos trabadju. Da grasas a Deus. Mosinhu, si bo bu ka ten valor, ningen ka ta fala na bo. Aves a ku un algen ta preokupa ku tantu kel algen. É sima ku ta oia bu ta oia algun omi ta sta, bu ta sta djuntu ku amigus. Ta txeu gaju si bazofinhu si Bu ta oia omi ta fla Ah kel moleki di kela Mosinhu Gaju ma bazofu ma bunitu Toma kuidadu ta kumeu ku bo ku tudu ki for ku familia Nhos ntende? É pur isu mosinhu Ka nhos dexa nada ofeta nhos di lingua di algen Pior arma ki ten na mundu é ka pistola é ka granada nau É lingua Pior pior arma prigozu ki ta mata ta distrui Silensiozu é boka. Entende? Ami ten un ta fla, Nelson, ah, un komentáriu. Kila ka ta skrebe, ka meste fla. N di oi. Ami eu tô ta responde algen komentáriu. Nhos kustuma oja N ta responde algen. Ami nhos ka konxe-m. Algen su ka konxe-m vive ku nu otu. Ami ta ten nha tenpu N ta tra so pa nhas fidju ku nha mai. N ka ta responde ningen na telefoni. Ten algen ki ta responde. N ta responde, ta ten algen ki ta responde, ma ami N ta kre nos tudu ki sta li na mundu pa nu fase ke kusa ki nu atxa ma é sertu, pa nu fase ke kusa ki nu gosta, ntende? Ka pa nu fase kel kusa nha avó ta flaba. Boka é pirigozu. Mas yo, ami aventa atxa mensajen di algen, ami N ta dja sima ta ntende, ami N ta konsigi sabe kuse ki bu kre fla na bu mensajen. Ten monti algen ki ta manda mensajen, na forsa di mensajen N ka ta risponde. Ten monti algen ki kontra ku mi, ah N dja manda mensajen ku ta risponde kel kela. Ten monti mensajen ka bu risponde. Ami N ta xinti burgonha di manda algen nha podri. Pa N manda algen un kusa ki N ka ten nada aver. Algen si si tu ata meste un algen pa papia ku el, bu ka ten nada ki pidi un opinion. Algen si bu sta ku omi ki ka ta sabe di bo, bu ka ten nada ki pidi un opinion. Bo bu ten opinion bu ten dintu ku bo. Nton, ten un monti mensajen ki ta mandan, ten un monti algen na Luxemburgo ku manda mensajen. Ah, Nelson ta manda mensajen ku ta risponde. Pa ke? Pa papia ku bu omi, pa papia ku bu fidju, pa papia ku bu familia. Kuse ku sa ta ben ku atu ten pu bu podri dintu ku di mi pa N fika mas podri inda. I ka tudu konbersu ki ta txoma algen su ki ta txoma-m pa txoma-m pa fala ku mi. Txoma-m pa fala ku mi. Ka bu txoma-m pa ben pa ben pa ben pa ben pa ben pa ben papia ku mi di manera ki sima ki mi N ka ta da opinion pa fase algo. Nau, N ka ten pasiensia. Dja N fla kantu bes. Dja N fla kantu bes. A ku kre txoma-m pa N pidi opinion, bu ben bu ta pidi-m, N ta da opinion. Ami ka sta ningen pa ben papia ku mi mal di si algen ki sta dintu kol detadu si tras pamodi omi ka da kadera. Ami kila N ka sta ben, N ka ta ben ku bo. Bo ka sta obrigadu, omi ka troka kadera larga. E kuse ku ta fla mas? E pa N fla bo fika la ti ke matau sima kel otu mata kel otu? Mozinhu, ka ago no ta bai na pontu di vista, ten kel pontu mas fudidu. Mozinhu, N obi ta fladu, N ata obi ta ramungadu. Kabuverdianu gosta di poi algen kusa na boka. Mozinhu, ami N ata obi ta fladu, mudjer ku maridu dentu kasa ata kre briga pa toma kel otu mudjer di si maridu. Mozinhu, pa N fla nhos un kusa, gosi nu ta na pontu pontu di el. Pa N djosa si un algen sta li pa bo, ta un fofokera li. Mozinhu, pa N ta konta nhos un kusa, N ka ta konta nhos un kusa nau, N ate N fla nhos, N ate N fla nhos. Mozinhu, algen ta fronta. Gosi, mudjeris ku omi. Mozinhu, na asuntu di omi ku mudjer, algen ka sta suguru nen dentu si kasa nau. Si bu ka toma kuidadu, bu ta tomadu omi dentu kasa. Sa ta kontisi propi, nen ka sa ta dura propi. Pamodi? Li na Luxemburgu ten un monti linguaradus ku linguaradas. Es ta papia mal di ses omi, mal di se mudjer. Es ta tomadu omi dentu kasa. Pa mi, pa nhos ta oja. Mas, ten tanbe uns tipu di mudjeris na npresta. Ki es ta visuadu, es ta, es ta, es ta dadu ses birotada di vez en kuandu, xintadu, es ta, es ka ta ruspeta omi a ki es kontra ku el, mas ki si kre saindu ku mudjer, é na loja, é na festa, ma ta ta intxadu boka, nhos ta intxadu intxidu kadera, nhos ta intitradu koka. Abo imajina, un sinhor, aki bu sta ku omi, ô bu ka sta ku omi, Memu ku sta ku algen ki yo konxe, ki odja ma e sta ku se algen, dja N sabe ma ten monti mudjer ki kontra omi ku omi e so, ka mi sabe si ten mudjer o maridu, e txiga e bua nel sima kel na npresta. Ka ten nada ver, e pa bo propi, pa bo, pa bo. Kel li e ka so mudjer di kel, e ka so, ami N ka ten ningen pa N fla ma ten, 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 N ka ta fla, N ka ta fla. Bu ta ntende? Bu ta ntende? Assim, mulheres há que odja homem que sta dentro de ser mulher que é hora que sta trempa na, na capitão. É aquela hora que que que, que sta trempa assim um xuxo. E kel ora ki es ta trenpa. Ma é ka tudu mudjer ki ta seta ke nhos putaria la. Ten mudjer ki ka ta kre nen pa omi mudjer papia ku si omi. Ago bu kre ba é kel ora ki bu ta aba na omi, é kel ora ki bu ta dansa, é kel ora ki bu ta meste tilifoni pa txoma, é kel ora ki bu ta meste papia ku el kusa ki ya pasa, é kel ora ki bu ta kontrola ba dieta. Ki nhos ta mete si mudjer la, nhos ta tradu koka. Mosi tanbe E simana li fladu kusa ka kori dretu, algen tradu do denti. Mozinho, no nu toma atenson na kes tera li. Gera nada ka sta ta da. Kes tempu no nu ka sta na Afrika. Mozinho, nos nu ben buska vida. Xa-m dexa kel la pa tras ka nada ku mi. Pamodi dja rabentadu rostu, pa N ka rabentadu tanbe. Bu ta rebenta na bernada bu ta rebentadu bu ta da es konta bu ta mata algen un bes bu ta é midjor ka bu briga ku la mozinhu nha pai na pai na komesu ki N staba dretu ami N ka kre prublema ku ningen ultimus tenpu li sin sima ki diabu dja kapri mas ami diabu ami N ten medu nha kabesa kapas kusa ki N fasi N ka ten medu di ningen mi ami manxi ma nha trabadju sa di trabadju txoma nha mai ku nha fidju N fala ku es fala ku restu di familia algun ki ki tra pa papia Trankilu mas nada, o restu nka ten preokupan ku nada. Mas inda bu ta korda ku monti mensaji. Bu ta konta ku monti mensaji. Ami gosi N fla, N gosi nen ka sa ta djobe kel mensaji mas. Ami amigu N ten ki dje, mi nha fidju tudu nos amigu. Mozinho, rapazinho li si, eu, mozinho, afe bu ta oia grama bu beleza ta. Ta ta fadiga munti algen. Ten un makaku veju ki manda mensaji fla-m fidju di merda. N fla ma mo la kre kume-m pa e fika bunitu kre. Fidju di merda boka grosa. Ami kuse ki N ten di gros na mi? Ami nu kuse ki N ten di gros é so obu. Nen obu N ka ten gros ma pamodi N sta ku fomi. Algen ta txoma si algen na bu lugar, algen na bu kantu. Bo bu ka sa ta bu ka sta na porta di ningen. Ka mi mosinhu N ten un bon tenpu ki algen ami uniku kasa ki ta fla ma N ba si kasa poku tenpu li é un mos ki ta mora na mi di Kledir ki kunbidan ki kunbidan ki kunbidan grelhadu ami la na kasa N ka ta sai festa N ka N ka ta bai N ta bai N ta bai N ta bai na nha primu la N ta xinta N ta kume N ta bebe N ta kunpanha garafa luis kusa nu xinta N bebe ti nu mata kabesa N ben kasa ki na tudu é mas nada N ka ten ningen pa ta Ma mosinhu, mosinhu, pior kusa ki ten na mundu i argen ta toma konta di bu vida. Pur isu ku ta oia un monti kazal ka ta fila mas pamodi argen ata da tilifoni mas valor ki kel argen ki nhos pari, ki kel argen ki nhos kaza, ki kel argen ki nhos ta fase mininu. Mosinhu, bu ta odja algen detadu. Mosinhu, kel-la ka ta kontise so ku mi ku bo nau, un monti. Modi ki un algen detadu ku si omi, omi pa la na tilifoni ta fala ku si amanti, mudjer pa li ta papia, ta fase vidiu, ta. Mosinhu, kel-la kuse ki bazofaria? Nhos atxa ma kel-la ma N ka ta xinti algun bazofaria na kel-la? Mudjer detadu dentu ku si omi, mudjer ta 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 da-u kadera klaru. Ami nhos pensa ami N ta kre mi pa N txiga na bo pa N buska-u. Abo imajina kes mesmu kuza ku fase kel omi, kel mesmu kuza ku ta fase manhan tanbe. Bu pensa ma mi é midjor ki kel omi? Mudjer detadu ku sepa di omi ta papia, ta papia ku bo, ta fase video ta mostra-u ma omi ka sa ta liga-l. Abo ki dizer, si omi ku tene ku bo ka dau valor, bu atxa ma mi ki sa ta dau valor, ka si? Mon sinhor, ten monti kuza ki ka ten monti omi ki gosta di kes porkaria la. Mon sinhor, mi su fasen kel-la, N ka ta kontenti. Abo detadu dentu ku pai di bu fidju, tudu kazal ten gera, tudu kazal ten bati-boka. Nhos odja ti undi ki mudjeris sta un bokadinhu. Mudjer detadu dentu ku omi, rostu pa omi, omi kosta pa la ku si tilifoni na mon, ta papia ku amigu o ku ama. Pa, pa, pa nos, pa nos nu ta fla mudjer ta papia, omi ta papia ku mudjer. Mudjer ta fasi videos, dipos ta manda mensaji, odja, kel é omi ki N ten, ki N dizer, el ta fla o ki N dizer, ma mi é omi. É mesmu kusa, pamodi tudu kusa na komesu, na komesu ki nhos ta staba, bu ka fla mi kel kusa la. Na komesu ku staba la, nhos staba tudu sabi kel, bu ka fla mi kel kusa la. Ma gosi bo ta fasi kel kusa la, ka ta fasedu gosi. Kel la é ka un kusa di un mudjer. Ami, ami N ka ta da nin mudjer valor di kes kusa la ki ka ta da si pai di fidju valor. Nhos sta detadu na mesmu kama. Bo bu ta fase, bu ta mostra, bu ta, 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 ta firma si, sima sta li. Omi detadu, ta, yo kel é omi, ta fase. Asi ta, ta skrebe, ta, ta firma, ta firma, omi detadu na si tilifoni. Kaba ta ben ta skrebe, ta skrebe si. Djo, o é mufinu, djo mufinu zangadu ki N tene, sima bu ta fla li si. Kel-li, kel-li ka bali nen pa muka. Kel-la é mi ki ta fla pa ma muka-l pamodi atxa mi na komesu tanbe N ta muka-u sabi tanbe. Ma ki txiga na fin tanbe u ta fase-m u mesmu. Mosinhu, ami é ka kel omi ki ta odja eru, N ta bai bu tras di bu eru. Ami N ta fase nha eru sen duvida, sima tudu algen ta era. Ma mosinhu, ami kel-la N ka ta seta nunka es tipu di mudjer li. Ka N fla-l, fla, ah neta, abo kel-li? N fla-l, abo mi, ami N txoma-u ki N pidi-u algun opinion di kel-la? N fla-l, ami é omi sima kel omi ki sta detadu dintu ku bo. N fla-l sima sta li, N tra kel mésmu vídiu ki N tra li, N manda bu ómi kuse ku a ta fase, bu atxa mi kontenti? Bu atxa ma kel-la é un kusa di mudjer? Kel-la nen na ómi nen na mudjer. Mudjer, munti mudjer gosta di sin, es atxa ma ma tenta poi ómi buska-s é ku konta mintira, é ku si bu kre da ómi kadera, bai papu retu, fla ómi N ten gana pasa noti ku bo, ma nada dja txiga ku meste ben, bo ten fase kes kusa li vendadi la, pabia mi ami tanbe é ómi, mi tanbe é ómi. Ómi nhos toma kuidadu ku da mudjer kosta. Bo ta intende? Nhos toma kuidadu ku da mudjer kosta, bo mudjer ta firma nhos ta manda otu algen. So ki munti algen ka ta pensa na konsikuensia. Abo detadu ku bu omi, bu pai di fidju, nhos pode sta di gera oxi, ma amanha nhos pode sta dretu. Bu ta fase kel video ta manda pamodi bu atxa ma kel la ma é un kusa bunitu pa mi. Mi ki kusa la nka ta interesan. Kel la ka ta interesan. Kel la ka ta interesan. Mi N pode sta di mi mi N vivi kel vida la, mi pode sta di gera ku mudjer. Modi ki N ta ki N ta ki N ta fase video? Ami N sta detadu, N sta N sta. Ami N kustuma fasedu, mi N sabe. Bu ta sabe ma bu ta fasedu. Abo N kustuma sta ta N kustuma mudjer detadu, omi de detadu na kama, omi detadu na sufá. Mudjer ta di pisa ma ta sala, ta fla o el fla bo a el ta di pisa ma ta fala ku otu algen, ta koba propi si maridu, si pai di fidju ki kes ten 2 fidju, ki ten 3 o 4 fidju. Kes tipu di kes kes tipu kuza ku ta faze la, un dia bu pode fazedu mas pior. Mi na ka kontenti gosi si, mi na ka kontenti, mi na ka kontenti. Keli keli ten keli foi na kinta-fera pasadu. I kes kuza kes kuza la bu ta fla pa es para, e mesmu ka ta para sime. I sta na papia, sta na papia ku mi na mensaji, so ki mi na ta papia ku el so na vos, so na vos. E el pa mostra un pilingadu li. Un omi di kel-la, un omi grandi, algen ki ten fidju dja nhos kasa, bu ten, nu nu toma atenson, nu toma koraji, nu nu ruspeta, pelu menu nu ruspeta un bokadinhu, ruspeta nos fidju. Au, ta fase vídiu, ta mostra-u, oia mufinu, kel-la ka bali nen pa munta, munta é so pa fora. Abo ka ta oia klaru ma kel-la si é un omi ki ten valor, si é un omi ki ta pensa. Ma tu é klaru ma bo ki omi ka ta da valor mas? Bo ki omi ka ta da valor mas? Pamodi si omi, si omi ata dita ka sta ta kumeu, ka sta ta nada, ami n atxa ma n ka ten nada a ver ku isu. Kela é bo ki ta rizolvi kel prublema la. Bo ta ben bu ten bu ten fasi kela. Bo kela imajina si kai riba nha kumpadri, kai riba nha amigu. Nu ten munti amigu ki bu ka ta sabi. Bo ta intende? Bo ta intende? N fla, ami na, bo kela é fidju. N fla, bo kela é fidju. Abo amor ku ta fasi un video, N fla, eu imajina un kusa. Mosinhu, nhos riporta na komentáriu. Ami rabida N fla si, N odja ma kel-la é bunita. Ô kel-la é sima bu fase la ki bo un dia bu pode fase-m ku bo pode fase otu ómi. N fla, si é bo ki ómi fase kel-la ki manda algen bo ta kontenti? Mi ta mata. N fla, nton é pa mos mata-u. El fla, na, ami úniku algen ki manda é bo. N fla, pabia ku manda-m? Di ki ladu ki konxe-m? Bo mi ku konxe-m? Konxe-m na vida. Ah, bo ta da konsedju, pamodi ta da konsedju mi N ten ki ta resebe tudu nhos porkaria ki nhos ta fase algen? Pamodi bo, bo mi N ta da konsedju? Mun ten ki ta resebe bu poka burgonha Kel ta kel é faita rispitu El fla, Nelson, mi mandau amizadi N fla, mi na kes tipu di amizadi la bu atxa ma N ta kre? Mi kes tipu di amizadi la N ka ta kre Ah, gosi bu fasi video bu papia N fla, bo ta dan kusa fasi video N fla, modi ku ta fasi Ami é omi Ami é omi tanbe Modi ku ta fasi video bu ta firma mos detadu dja ben di si trabadju detadu Ma kantu ki ki nhos ta muntaba bu ka firmaba el pa bu manda mi Kantu ta kasa bu ka firmaba el pa bu manda mi Na tudu ke fotu di un eken pa fera ku femia ku mandame. Amor ku ta firma u omi detadu, u pai di fidju detadu, ki nho vivi tantu tempu djuntu, bu ta bu ta firma u ta mostran oia mo finu ka ta kumeu. Ki nisera bo pensa kma ami ami e balenti nka ta kumeu. Bo si omi ka ta dau valor, adja mi ke ta dau valor. N fla yo kela ami abi u mandan n da opinion. Ka kontenti, nerva, keli kela keli kela keli kela pega tran di amigu. Ami pensa kma ma kela ku ma ta ma ta preokupan. Mo sinhor ten kusa ki ka ta fasedu. Si kre bu tene omi. Mufinu, zangadu dentu kasa, ka ta da mininu kumida, keli kela, kela ka ta fasidu. É mesmu kusa ki bo fasian, ku fasil ku ta fasil ku ta ken tanbe. Ka nhos ta fasi ke kusa la, ten grupu, ten un munti, ten grupu di whatsapp, ten grupu di di mensajeru, ten grupu di keli, algen ta fika ta manda kunpanheru pa grupu, ami N ka ta fasi kela. N fla ka nhos ta fasi kes paranoia la. Abo, bo ku bo algen, nton su ka kre sta ku kel algen, largal la pa si vida. Omi detadu nho ta ta fasi video, otu otu na sufá, otu omi tanbe bo ku pitadu la kama bai ba monta por. Ten un monti mudjer tanbe ki omi ka sa ta xinti prazer pa e mas, nhos ka sabi. E si ki omi si ki mudjer. Abo kila e falta ruspetu. Ago minina go pensa go ma abo ku omi dintu kasa ka sa ta dau valor di mudjer, ago bu bu abo dja e dja si raiba ki tene el e mandan kila ma kila e maldadi. E e nel ta oia un pilingadu sima bu ta fla li. N si, kel-la é fedju. Mi kes mensaji la N ka ta kre pa algen manda-m. Pakê? Ami N ten fidju, N ten irmon. Abo su si mos di nha família bu ka da konta. Mo detadu dja sta detadu, dja ben di si trabadju, sta na Koronha ku si N si, tudu omi kuazi tene si garafa di agu na pe di kama. Aji ku si garafa di agu di karamulu di di riba di bankinha. Bu kuartu bunitu propi. Gaju detadu na si tilifoni. Na si tilifoni ta oia si video. Mina ta mina si tras, mina te rostu pa ele te kosta pa mina. Mina ta firma, ma kusa e kusa ki foi di 5 sugundu. Labanta ta ba pa kusinha ta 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 fla, mina so é ke zangadu pilingadu ku ta fla li. Detadu ku sepa pitada si tras ka ta munta. Mina bu ta bu ta desvaloriza bu kabesa ku me ku mi ki sima mi spera. Abo su tene si bu é sepa mudjer sima ta fla nsin watcha mo ten tempu di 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 sta na tilifoni ta fasi kel inventari la. N fla bu te sepa di omi ku frenti. Pamodi omi yanda di trabadju sta la trankilu. Na vez di pega bu abrasa o nhos fala, bo sta na firma bu ta manda. Ma kel-li ka sta omi ku manda. Ke poka burgonha li ka sta omi ku manda. Un monti videos, nhos ta lenbra un video di ki mudjer ki fla si di ka ta koba omi pa ba trabadja. Bo ku ti omi ntu kasa ka ta trabadja, bu ka mesti koba. Fla oia panha bu troxa bu bai. Nton, kes leverndadi ku poka burgonha la, un monti mudjer gosta di fase pa ta manda algen, pa ta izibi ma es ki ta manda. Munti nos omi no ta pasa kes poka burgonha la. Mas ka nhos skese ma ramedi ki ta da é Deus. Munti omi, modi bu fase ben, mudjer ta djobe so ke parti negativu ku ta fase, so kel kusa fatela ku ta fase, ki es ta manda amigas, kuse ku sa ta fase, kuse di fase. E ka ta fla, ah ku ta ba trabadja bu ta ben, ou da un flor, ou da un prenda, ou nho ba un fera. Kila ka ta fase amiga. E ta fla se amiga so kel kusa di eradu ku ta fase. Bu ta intende? Bo bu ta atxa un kusa na mundu mesmu tristi, abo bu ta tra fase video di bu maridu. Bu manda otu omi, otu omi pa bu atxa ma kel omi ku manda é midjor ki kel bu maridu. Ami N ta atxa bo ki ka ten valor. Ka ta fla, Nelson, oia, oia, oia uma sepa mudjer li. Bo é ka nun sepa mudjer, sepa di omi ki bu tene. Pamodi si bo é sepa di mudjer, bu ka ta fase kel, kel porka burgonha ku fase la, bu ka ta fase kel evindadi ku fase la. Mi N ta fla-u klaru propi, nunka mas ka bu fase ki kusa la. Si bu tra-m di amigu, bon dia, bon dia Maria, nunka mas. Mosinhu. Ten un monti nos propi algen ku ta sta ku el, é propi kel algen ki ta distrui bu vida. Nhos toma grandi kuidadu. Un monti nos omi no ta pasa ke fazi la. Mudjer, bonjur, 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 tudu dretu? Di Tilda. Bo ta ntende? Aves bu mudjer, mudjer ku ta sta ku el, o omi ku ta sta ku el, el me ka ta tenta distrui bu vida. Mosinhu, so ki kenha kes vida ke plantadu ku rais ka ten nu nada ki ta ta distrui lingua ta distrui sima ta distrui kusa ka bali ntende ô seja ke mina li xatia ke mina li ya xatia ke mina li ya xatia ke mina li nerva pa mi não pa mi nka atxa ma bo é sepa kel mudjer ku ta fla e fla não nerva mi é sepa mudjer ago si bo é sepa mudjer omi ta dau kosta dentu kasa di kes kasa la bo si bo é sepa mudjer bu ka tinha xansi di ben fase kel sepa mudjer ta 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 ruspeta. Se pa mudjer ka ta ka ta fasi kes kusa di pai di si fidju. Abo detadu ku bu omi, pamodi omi ka ta mukau. Abo é sufisienti pa bu fasi video, sama mi ta pa bu fasi video pa bu flan pa bu é zangadu ki bu ten sangi. Pamodi bu ka ta bu ka ta fala ku el, nha zangadu vira bu enkumen li. Mosinhu, munti algen ka ta fasi pa mudjer, ma munti mudjer ka sabi nen kuse ki sepa mudjer. Munti omi ka sabi nen kuse ki sepa di omi. Bo ta fla bo é sepa mudjer, bu ta fasi video ta manda pa omi. Pa odja ma omi ka ta dau kosta. Bo ten sepa di mudjer ta dadu kosta? Ami N ta atxa ki nau. Sepa mudjer ka ta dadu kosta. É pur isu ki nhos toma kuidadu pamodi ka tudu omi ki é buru. Ten munti omi ki sta manda kel video la, ah kila kila ta ta buska si parti. Ka mesti buska nun parti. Mi N ka meste buska nun parti Na kes mundu li bu ka meste Mi su kre kre menbra Da nha bazofu di friza nha kabelu Tra nha penteju Da bazofu Sai ba baru das vela Txeu bai pega menbra bu kume Mas nada Mi ami ka mariadu Mi N ta bisti ben N ta kume ben N ta kuza ben N ta bibi ben N ta faz tudu kuza ben Mas nada E kuze mas E kuze mas Oji konta bo esa pisadu Ten un monti leviandadi ki monti mudjer ta faze. Gosi munti mudjeris ka ta da mutu, ka ta mutu dan konsedju mas, ka ta mutu fla un munti kusa mas. Pamodi N ta taia, mosi. N ta taia munti algen pa ka ta fla-m nada di si maldadi ki el tene dintu di el, pa el ta fla-m. Kel-li ya koredu ku el di kasa sedu. Oh, Diogo, oh Dios. Ami N ka ta, ami uns tenpu N ta setaba tudu, tudu algen ki ben, e po manda-l mudjer. Fé. Di kel jetu. Ana pidi moi. Não, ali sta mutu xeiu. Nem muda pa li. Eu ta kontra ku kes genti rostu pretu, ni sin ta kansa kabesa. Ela ta indo ku. Oh, bom dia. É kuma? Como bu sta? Sta direito. Mozinho, txeu hora, txeu hora. Txeu ora, Mosinha Ana Koreia ben, mosinha. N sta kasa ku Ana Koreia la Merka. Ana Koreia manda buskan. Manda buskan, sa fika ku bo la Merka. Prontu. Ma fladu Merka tanbe ten lingua raru tanbe ki o diabu. Fladu Merka, ka kiri. Mosinha, Nu ta labanta sedu tudu santu, tudu santu dia. Nhos odja, ora ki sta li tudu santu dia, eu ta labanta, eu ta trabadja. Ma e bo ki é bandidu. Ana manda buskan. Nhos odja, si Ana manda buskan, N sa fika na Merka, N sa fika na Merka ku el. N ka ta ranja nun mudjer mas. Nu ta kasa. Nos, Ana, si tene ke sepa di omi di dintu ku el, N ta konta e verdadi. Abo, abo é midjor mudjer di mundu. Mozinhu, mi ta fla nos tudu ki sta li, nos tudu ki sta na mundu, pelo menu nu ten un bokadinhu di ruspetu pa nos algen. Si kre bu ta virinti ku algen, nhos ka sta mas. Pelo menu nhos ten ruspetu, pamodi kes maldadi ki bu ta fase, un dia ta kaba ta volta pa bo. N ta fla nhos klaru, nunka, mozinhu, N ta fla nhos tudu ki sta li, no nu ruspeta nos nos mai di fidjus. Bu fan e Ana pidi pa nha madrinha kasamentu. Nha ta kasa ku Koreia la Merka. Sa Merka. Koreia gosi ma Merka bu ten ki ta xinta bu pega rixu pamodi kes omi li é mansu, trabadjador, dretu. Tudu mudjer ta kre toma el fitxa dintu kasa ku xansai. Basta bu ka faitan karni. Ku nha Zequinha abo di boiada El la ka pode faita Karni Kumpra Ku yo kumpra 8 gilera Inji di karni nda bai Mozinho Ami nta fla tudu kazal Nhos ten más ruspetu Nha ta bai la ke Un amiga di mi ta la ke skola Tudu algen ku kafe na mon Mozinho, mozinho, nos tudu ki sta sa ki ta sta ku algen, si kre bu ka ten mas ku kel algen, si kre nhos ten prubléma, pelu menu nhos ten un pingu di ruspetu pa kunpanheru. Ruspetu é un kuza ki é di grasa, nhos intende? Bu nta odja un monti, ten un monti palavra ku ta rinka na boka, bu ta papia di propi mai di bu fidju, di propi pai di bu fidju, é nojentu kes palavra. Ami N ta atxa, mosinhu, ami ka, ami ka ten ningen ki ta fla ma N kustuma papia mal di nha mai di fidju. N ten mai di fidju ki aves nu ta, nu ta ten nos géra, aves nu ka ta konbina, ma tudu mai di nha fidja nos é amigu, nu ta da dretu, tudu. Ninhun ka ten nada ki fla mal di ninhun des. É pur isu ki N ta fla mosinhu, ruspetu é un kusa di grasa i bunitu. Pamodi N ta fla nos dja N odja na un monti algen, na un monti na un monti kazal, bu ta atxa mudjer ta xinta ta papia mal di si maridu dintu kasa, noti ba buska biroti, omi ta papia mal di si mudjer txeu tardi ba buska pital pa kume. Pur isu N ta fla mosinhu, no nu ten ruspetu mesmu pa nos mai di nos fidju, di nos fidju ki nu ta tene, no nu ten mas ruspetu, mas i. No fase pa nos fidju txeu ora. Bu N ta odja mi dja N resebe gosi N ta fla ka ta kontenti mas nada. Mosinhu, ami na nha kantu minina detadu dintu ku si maridu. N ta algen li N konxe. Ka ta odja. Yo, abo N ta odja algen detadu dintu ku si kazal, dintu ku si algen, ta manda mensaji pa otu algen, omi, pa fla nessa, oi, ami é pilon di mudjer, ami é pilon di mudjer. Mosinhu, nhos ki sta li, tudu ki sta li, Koreia ka sta pa li, Ana Pires ki sta pa li, Maria Lourdes, nhos responde. Mosinhu, nhos fla-m kai ki pilon ki sta la. Mudjer detadu dintu ku si maridu. Maridu detadu rostu pa la na si tilifoni. Mosinhu, ningen ka ta deta pa un banda, deta pa la. Abo detadu rostu pa el, e kosta pa bo, bu ta fasi video, bu ta manda pa otu omi, bu ta fla, odja omi ku pilon di mudjer ka ta liga. Kai des ke pilon ki sta la. Kai des ke pilon ki sta la. Ami na nha konsiensia N ta atxa pilon di mudjer na ke pilon di mudjer omi ka ta da kosta toa. A ku ta da kosta bu tenen ku mo dintu zeka diabu mo riba petu o bu sta na nha petu. E pur isu N ta fla-m si kel atitudi li é un atitudi fedju, é un atitudi stremamenti fedju. Si kre bu ka sta dretu ku omi. Si kre bu ka sta dretu ku omi, ka bu fase kila. Mesmu bu ta fase pa bu ta fase pa mi, N pode raga nho denti, N pode manda pa otu algen fla, oi kel mon li ta ku mudjer, ma dja bu fidju ki si mudjer manda-l li. Bu ntende? Dipôs pa fla, ah algen é fofokeru. Mon sinhor, ten kusa ki ka ta fasedu. Kila é falta di karáter, falta di ruspetu. Imajina, N papia ku el, el ka kontenti, el tra-m di amigu. Entrando amigo nem ka nka tene tempo di nem ka bloqueia N fla minha pa fla un kusa si bu era tão pilon di mudjer si N atxa ma omi ka tra bu kosta munti mudjer ta fla ami é pilon di mudjer bo pilon di mudjer ka ten pilon di omi nunka bo bo ten pilon di mudjer ta sta ku pilon di omi si tras N fla minha kela bo kela é fatela es pensa ki ma N ta kore tras di pitada es pensa ki ma N ta kore tras di mudjer si ki es pensa. Ten munti mudjer ki ka sabe da omi kadera nau. Mudjeris ten tudu mosinha. Fla omi, oli, trabadja bu junta dinheru. Fla omi, N kre paga otel pa N ten un simana ku bo na otel bu rabenta-m ti fai Ki omi, omi e poku ki ta fla nau. N ka mi ku mesti ben ku kes kusa la. N fla mi na, oke, fai ta rispitu. Abo e mesmu ku fasi ku el ku pudi fasi ku otu omi, ku mi o ku otu omi. El fla, el fla, nau, Nelson, N ta mostrau pilingadu. N fla, pilingadu e ka si, pilingadu e omi ta, pilingadu e kes omi ki ta trabadja ta ten dinheru. Ka ta da si propi fidju ta gasta so na bebida ku pula maranoia. N fla, bo omi dja ben di si trabadju kansadu, bo bu ka kontan kusa ki N fasi na pasadu, bu ka kontan nada, bu ta ben flan ma bo é pilon di mudjer, ma omi ki ka ta, abo si bo é pilon di mudjer, ki pilon di mudjer ki omi ka ta buska pitar si tras? Ami N ten pilon di mudjer nha tras, nha sta riba bo N ta matxikau sima sima galinha txoka. N fla, nau, kila ki, N fla, mi na, ka bu ta fasi kila na, kila é fatel. N fla gosi, djo mo ki N fla, N fla gosi na mesmu kes tempu li sin. Ki tudu algen é redi sosial pa algen manda pa algen é fidju e si ku tuia na kazal ta ten morti ntende abo omi dentu dentu si kasa ke ta paga renda e ka pudi sta avontadi pamodi nhos ta fasi kila ah Nelson abo tanbe é un di kes N fla mi na mi N ka ta dita ku bo ami N ka mandau nu mensaji N fla bu manda mensaji bu no ta papia na mensaji kili kila kili kila mi ka papia ku mi mal di di si omi txeu e ta papia ku mi kili kila kili kila kila na komersu e fla pa mostra un pilingadu zangadu sima bu ta fla. Ba mostra-m vídiu di si maridu detadu riba mesmu kama. Ô kela, si manda mos di volta. Bo ka ta kama kila me falta ruspetu. Ô kela ka ta fasidu. Ami é omi sima tudu omi. Mi kela N ka ta seta pa N fasidu ku ku fasil. Kela ku kela ku fasi, kela ku fasi pa ningen, kela ku fasi. Ah, nerva ku mi, N fla, ba nerva ku omi ki ka ta ka ta ka ta da ke pilon di mudjer ki bo é. N fla, bo é ka pilon di mudjer nau, bo é bo bo abo é ke mudjer ki ka ten nen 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 Leta tudu ku interu. Un ku ta mostra-m vídiu di bu pai di bu fidju ki sta detadu dentu kasa, inda bu ta mininu ta txora, na verdadi di mininu ta mostra-m vídiu pa fla-m oi pilon di mudjer, bo kila é falta ruspetu. Nau, kila ka ta fasedu nada. Nhos nhos konporta komu un algen. Algen bu ami N ten nha prubléma, bu ten bu prubléma, guarda bu prubléma, bu rizolve bu prubléma, N ta rizolve di meu. Modi? Nhos ta fase kes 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 figura tristi, ami é pilon di mudjer, pilon, bu é porka di mudjer propi. Bo bu omi detadu, bu dja ben di trabadju kansadu. Bu ta bu ta fasi kes paranoia la. Kila gosta ma ma ten diabu. Mi N podi ba manda sima ta disi manda omi ki vin ta fla oia é un mudjer ki mandan. É un mudjer ki mandan kusa ki ten mas. Pamba diabu ta fla ma N ta pu morti. I si ku tu é omi ku mudjer ta mata kunpanheru. Pamodi nen dintu bu kasa bu ka pode tene, bu ka pode sta dritu mas pamodi un ka ker kusa mudjer dja panha vídiu dja manda pa kili. Ma é munti paranoia, é munti paranoia. Nos nu konporta, nu ruspeta nos nos pesoa. Si si kre mesmu nu ka sta djuntu, si bu ka sta djuntu ku algen mesmu kila bu ta ruspetal. Nhos tenta ser mas umildi kunpanheru, nhos tenta ruspeta mudjer, nhos ruspeta nhos omi, ruspeta nhos mudjer. Pamodi é ka si, ka ta da sertu, ka ta da sertu. Ami dja N pasa pur isu ka ta da sertu. Kada ken ta sigi si vida. Abo ka ta sertu ka ten sigi si vida. Ma ka meste fasi kes kes fika tristi la. Mudjer ka ta mostra o ka ta mostrau a ku ta fasi un kusa dretu. E ta mostrau so kusa maneru ku ta fasi. Mi ten mudjer ki fla, N ten gana ta mira nha omi pa N pega ta fuma pa N manda pa N fasi fiju pa N mandau. N fla, pa fasi fiju manda pa infernu. E fuma ku si boka, mi kusa ki N ten aver. Klaru sta un monti kazal ki sta sima buru ku besta. Un monti omi ku koisa mora buru ku besta. Dentu kasa sima dos figura tristi. Anda ntende? Pur isu tudu kusa ten un dia, ten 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 komesu, ten fin. Nos ten un monti minis, N ta fla kantu bes kes levendadi la. Ami bu ta txoma, bu ta pidi-m konsedju, N ta da-u. Bu ta pidi-m opinion, N ta da-u. Ma ami kes tipu di porkaria la N ka gosta. Ami Ami nen ka gosta pa mudjer mandan fotu di kadera ki ku tra. N ka gosta. N ka gosta. Ami si N kre poi na kadera, N ta fla, marka kontra nu konta, bu mostran kadera ku furu, N ta troka ku penteio ku tudu. Ami N ka gosta di kes porkaria. Mudjer ku omi, ntu kasa ta manda fotu di omi, ma bo é pilon di mudjer. Bo ki koka no, bo ki le falta di ruspetu, bu ta bu ta bu ta afirma bu maridu dentu kasa, bu ta mostra otu omi, ma bo é pilon di mudjer. Ki pilon di mudjer ki bo é? Si bo é pilon di mudjer, bu ka ta sta na kes levendadi la. Bo pilon di mudjer, oh, pilon di mudjer, é ka pa fla na boka no. Munti mudjer ka sabe nen kuse ki pilon ki fla di mudjer. Bo pilon di mudjer é kel mudjer ki omi ta da valor. Abo ta ten mudjer ki ta pasa di vida interu ta troka di omi, ago bo é pilon di mudjer. Vida interu, tudu. Pilon di mudjer é kel ki ta ten stória. Abo ka ten stória pa konta ku ningen. Abo, abo bu stória é so di troka omi, é so di konfuzon. Ago bo é pilon di mudjer. Nhos ntende? Pilon di mudjer é kel mudjer ki ta dadu valor, ki ta da si kabésa valor, ómi ta da valor. Tem munti mudjer, ami, pamodi bu ta bisti, bu ten pitada, dja bo é pilon di mudjer? Nau. Tem munti ki pilon di mudjer, ki pilon di mudjer. Ah, ami é pilon di mudjer, ami é kel-li, ami é kel-la. Nau, mosi, pilon di mudjer ki ta fla é nos ómi. Bo ki ta fla, si bu ta fla, nau, N ten pilon di mudjer. Bo bu ta konxe bu, bu, bu ómi ku tene pilon di mudjer. Abo, ami é pilon di mudjer. Pilon di mudjer é koreia ki sta na Merka sta kasa ku kel la ki é pilon di mudjer agora go agora go ah pilon di mudjer mi pilon di mudjer bo pilon di mudjer ku omi nuntu kasa ku omi dja da kosta pilon di mudjer ku ta txora ki omi ka ta da obu bo é pilon di mudjer bo ta intende mi é pilon di mudjer ami é kili kila so mintira pilon di mudjer di merda pilon di mudjer ku ze pilon di mudjer ki nen ka ta rispeta si fidju ku si familia pilon di mudjer kel algen ki ta rispeta si kabesa. Kel mudjer ki ta ruspeta, kel mudjer, kel é pilon di mudjer, un mudjer ki ka ten ruspetu pa si kabesa, el ten pilon di mudjer. Pa koka na poti. Pa koka na poti. Vergonha na kara ki es ka ten me. Vergonha na kara ki ka ten. Bo un algen, bu ta fasi video di bu pai di fidju, bu ta mandan ka pa bu fla ma bo é pilon di mudjer. Undi ku atxa pilon di mudjer la? Kontan li, undi ku atxa pilon di mudjer? Na pilon di poka burgonha. Kila ki ta fla. Pilon di poka burgonha. Pilon di mudjer é ke mudjer ki ta ruspeta, ta ruspeta. Mesmu ten si problema dentu kasa, mas e ka ta mostra ningen si poka burgonha. Bu ta ruspeta bu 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 mudjer, bu ta ruspeta bu kabesa, bu ta ruspeta. Kila ki é pilon di mudjer. Nhos pensa ma pilon di mudjer mi é ma pilon di mudjer mi é mi é kuse? Munta algen ta pensa ma pilon di mudjer é kada vez bu fasi putaria, mas txeu bo é pilon di mudjer. Nau, bo é puteka, kila ta fladu puteka. Pilon di mudjer é kel mudjer ki ta ruspeta si kabesa. Ka pamodi pa N fla-u ma mudjer si bu ruspeta bu kabesa, tudu algen ta panha ruspetu. Pa fla, na, ami, ami Nelson, mi é pilon di mudjer. Pilon di mudjer igual ku pilon di omi si frenti, omi ka ta da-u, omi inda ta bai ku otu mudjer. Ka ta da-u valor nen di, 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 di po, di, di, di grandi mi ku ta pui na pilon ki fla di pilon. Eh, jenti dja ka bai, jenti tudu ta durmi, tren dja larga la. Ah! Ai, ai, tren dja larga la. Eh, abo li ten 50 tanbe. Mo ten ti 5 ora 50. No, 5 50 gosi ki bai. Mozinho, nhas kolega durmi dintu tren. E pilon di Klaru kela ki kela. E ago mi kantu ki N fla-l, ki N ka ta fla-l, N fla-l mosi, pilon di mudjer ta tene senpri pilon di omi si tras. Pamodi omi é ku tene mudjer ki ta ruspeta-u, mudjer. ki ten valor. Tudu algen ten si valor, si kre poku, ma ten. Aonde? Oji en dia, maioria di omi sta perde tezon pa mudjer pamodi mudjer sta kunpri ku ka ta. É kela ki N ta fla, é verdadi. É verdadi, é verdadi. Bon dia. Maioria di pesoa fika nu tranku. Entende? Pamodi mudjer nunka ka bu atxa ma si omi fase-u arnera pa bu fase mesmu. Mon sinhor, algen si fase merda, ka ba fase merda si tras pa fika merda sima el no. Munti mi ta fla, ai ta pun konu ta pui. Nau, bo ta pui nau, bo é puta nton, o bo é bandidu. Ami si mudjer train, si bu ten mudjer, mudjer traiu, kua fase un mesmu, kua kai na mesmu jogada ku el. Ser kel bu omi ki bu é, ki bu é. Nton, pamodi mudjer mata kabesa, N ta mata kabesa. Edgar! Nhos kunpra karni ma N sa ta mora na Merka N sa tradu di kasa na Merka N sa mora na Merka N ta panha nha N sa mora na Merka ku kore Kore bu sa pa li? Kore N sa mora na Merka ku kore Testi N ta fasi testi tas mes Dentu Merka go txuba ta txobe Oh nha mai La txuba ta txobe Dentu Merka Mosinhu N ta fla nhos un kusa Algen Na na no mundu ki no sta li sin, kusa inportanti na nos é ruspetu. Bu intende? Un bon dia Nelson, bon kontinuason. Bon dia, bon dia pa bo tanbe. Tudu na pas di Dios. Kila ki é inportanti. Não, ça va. Não, ça va? Tranquilo? Yeah. C'est c'est la bourse, c'est la bourse là, vient tout de suite. E 4. Marché. Marché c'est bon? Ouais. Ouais, ouais. É bom, tá vendo? É lume. Mosinhu, N staba, N staba, N staba fika na Merka. Divorsiu ya sai, ma N ta fika na Merka, la N ta fika lonji di kes diabus di mudjeris ta firma omi, omi. Ma ke kusa di mas ke ta ben li? É li na Europa li ki ten kel kusa li. Li na Europa li ki ten kel kusa li nsin. Bo ta ntende? Pamodi mosinhu, mosinhu, ten un kusa. Nau, na simana, mi na simana N ka ta bi. Bebe sesta-fera, si bu kontra ku mi na vila. Nu bebe ti ki bu roga pretu sul. Mos, ami N sta Merka, mos. Mi sta Merka, ami, ami nha e Ani Pires ta tranja membra la Merka, N sta fika la Merka. Já un ministru, ma ami N ka kre mudjer, mi N kre mulata. Kre mulata. Não, N fla, N fla na simana ma N ka ta bebe, N ta trabadja. Djobe un minina ka mi kre pelo menos ti ti 40 anos ta bon. Dretu, trabadjadera, ku kasa grandi, é klaru, ku karu, é klaru, ku dinheru na banku tanbe, é klaru. Na, ami, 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 ami dentu dia 5, ami, ami uniku, ami, ami pasa nha aniversário li la Merka. Ku Dios. Kel-li ka tene ningen batalha. Ka tene. Sai di dintu ku xuxu, N ba fika la dintu ku kes linguaradus ki sta dintu kes skola. N ba fika la Merka. Rapasinhu bazofu bunitu dintu Merka. Ave Maria. Oji faze 30 anu. Porra! Aoji nton é txuba, txuba, oji é txuba. Sesta-fera nu ta nu ta komemora-l. Djunta dinheru pa sesta-fera, djunta dinheru. Mosinha, N ben ku pé, N odja la N prigisa ku pô, N gana vira, ten i 4. Ma ku pé u ta bai u ta dilaxa. N ta vive di nhos. Na Amérika é tudu pagu. N ta konta verdadi, mi N ta fla mudjeris, nhos krê maridu bunitu sima Nelson di ki jetu, famozu, tudu pagu. Na ami, so N txega tanbe, algen txega ta da-m trabadju. N trabadja na fábrika, ka ta trabadja na obra pa fika ta kati-kati, ma mi N ka ten mo ki ta da pa trabadja txeu. Não, ta comemora fim de semana. Sexta-feira a gente apanha férias. Bate baby, parabéns. Mozinho, parabéns, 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 parabéns para aí. Parabéns, muitos anos de vida, tudo de paz. Paz, amor, carinho, carne picada. Não, não. Mozinho. Tudu mundu sedu. Otu pa trabalhu. Mosinhu, oji N ta torna puru ba kasa. Bon, kes tosi ki N tene sin, omi fla-m sin, N tene ben ku kes tosi li, N ka ta trabadja. N ta torna ba pa kasa. N ta panha buleia pa kasa gosi. Tudu dia, son dia, onti, onti sin, gana manda-m inbora pa kasa onti, N torna ben ku kel mesmu tosi. El ta manda-m pa kasa gosi. N ta panha buleia dintu ku un suguransa ki ta bai gosi. N ten un suguransa ki ta sai di trabadju senpri sa seti ora, ta sai gosi li seis i meia. N ta dintu ku el. Nha. Bu ta mata algen? Nau, N ta mata nau. Gosi. Não, sei lá vídeo. Mozinho, que mina ali? Natureza de homem é ser macho. Mozinho, ami com mais de 50 mil seguidores na telefone. Minha fla, si sabe N ka ta, N ka ta, N ka ta setau pidi amizadi. N fla, mi na N ta konta verdadi. Mi, ami algen ki ta fla-m pi fase pididu amizadi, e kontadu na dedu. N fla, ben ku bu putaria, ku nhos, ku nhos korason pretu, ku nhos maldadi. Bu pensa mi tudu algen ki ta setau. N fla, ola, mi sta na, yo, N ben di nha trabadju kansadu, N sta na nha kantu trankilu, N fla, N sta na nha, na nha kusa trankilu, bu e manda mensaji, bu e manda-m vídiu di bu omi. ku te bu frenti ki ka dau valor pamodi bo abo é koka di mudjer N fla gosi di sin bo ta ben bo ta ben i kansa kabesa ah N fla mi ti oxi N ka pidiu amizadi e tran di si amigu N fla dixa mudjer se pilon di mudjer e ka ta spera pa ningen flal ma el é pilon di mudjer é pur isu ki N ta N ta flau ah ki bu tene kila pensamentu mariadu ta ten omi dentu kasa omi ka ta da nhos valor pamodi N ka sabe si nhos ka ta toma banhu dretu N ka sabe si Nho, nhos é fitisera, N ka sabe si nhos é sima xuxu, N ka sabe kuse ki nhos ta fase, di fase ki omi ta disgosta di nhos, un omi dintu kasa ka ta da nhos valor nen sima kokó, bo ta ntende? Ka ta da nhos valor nen sima kokó, i kaba nhos ta tene kel maldadi la, nhos ta ben txoma algen, nhos ta fala ku algen, algen ta da nhos opinion dretu ki sabe pa nhos muda, inda bu ta atxa ma bu ki ten razon. N fla, ami nunka algen ka ta fla ma N pidi amizadi, ami N tene mil i tal pididu di amizadi li, ami na tilifoni. Tudu ken ki kre ba sigi-m. Pamodi mi N ten amigu, N ten 5 mil amigu, ka ta da pa N seta mas. Apa mi na fla, N fla ami N kustuma pidi amizadi. N fla ami N ka setau kel kusa ki N ka gosta pa N fasedu. N fla sima diabu, N fla abo bu ta manda-m mensaji, bu ta manda-m vídiu di omi ki mi Mi si nsta ku bo tanbe. Pa mudjer si sta detadu ku si maridu, e mandau video di si omi ki tene dintu kasa, si pai di ses fidju, ki es tene dos fidju, e mandau video omi detadu, ma omi ka ta mukal, nton bu ka ta apitara nton. Ami N ka sabi kusi, ka pa fla bo é pilon di mudjer, N fla mi na, N ta konta verdadi go. Na nha tera, pilon di mudjer. Omi ka ta da kosta faxi. Ah ki omi ta da kosta, ta sta abrasadu. N fla, ko fla-m oi pilon di mudjer. N fla igual. N fla, nton konta verdadi. Ki atitudi ku fasi la é ka fixi. N fla, imajina ku ta bo sama gosi di sima redi sosial, ma tudu algen tene. N fla, imajina gosi, gosi di sin, si kai na un algen ki é runhu, ba manda kel vídiu ku mandan li di un maridu, ma é ka vídiu ka sta nada di mal, ma so un konbersa ki papia sta fatel. E, ele, e, e, e fasi vídiu, ma é ka papia. Dipôs el manda mensajen, Oia, sô ki prende di konversa é un kuza ku ta tra antis bu manda-m dja N tra dja. El fla, el fla, oia, el ke zangadu pli ngadu, sin bo ta fla di Nelson. Ami pilon di mudjer, na ve debe, debe rabenta se kadiabu sin bo ta fla. El fla, djoli, ami N fla, N fla minina, kua dja rabe koma, na nha tera es ta fla pilon di mudjer, N ka tra-u xansi di fase kel vídiu la. Ba, e fatela, e fatela, e fatela, e fatela, e fidju, abo ku omi dintu kasa. I bu ta ki atitudi la é sima bu fase kel omi la ku pode si N sta ku bo pode fase fase ma Ô atxa ma tudu mudjer ma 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 ta da gana muka tanbe Atxa ma tudu mudjer ta da gana muka Di kontu mo fla ki mudjer ta subi la bo ta pensa diabu ki sta da bo Bo ka sabe Ô pensa un monti mudjer mata muka ku omi é xuxu ki ta muka ku el Un monti mudjer tanbe é xuxu ki ta monti omi tanbe é xuxu ki ta muka ku el Bo pensa kuzê Un monti atitudi, monti atitudi ki mudjer tene li, ki é ka atitudi di mudjer. Monti atitudi ki mudjer tene, ki monti atitudi ki mudjer sa ta tene li, é ka atitudi di mudjer. Mo sin, ami pa N sta detadu, pa N sta detadu, pa N fasi vídiu. Pa manda un amigu di meu, oia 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 mudjer li, na verdadi é muka, ma sta li na tilifoni. Ô kila é kila é ka tolisa, ka tolindesa. Kila ten kusa ki é nojentu, ten kusa ki é feiu, ten kusa ki ami aves ta ami ta pensa munti algen ki ta manda mensajen, es ta atxa krê ma mi ka prontu sima es. Es pensa krê ma mi krê ma N ka ten kusa fasi. Modi N ta aia? Mosinhu, sima ta fladu opinion. Ah Nelson, N txomau bu ta da konsedju, da-m opinion di nha maridu ki ka ta muka-m, nha maridu ka ta trabadja. Abo ke da opinion bu ten tudu dadu, bo so u ten maridu ka ta kumeu, ka ta trabadja, ka ta dau kopu, ka ta da minhu kumida. A opinion djo ka tene tudu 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 dadu. E pa N flau pa matal o? E pa N flau pa matal ku kre pa N flau? E uniku son ke kila ku kre pa flau? A ku tene kes kusa podri komanda algen. Bu ten monti risposta ki bo bu ten tudu dadu. Ten munta ki ta psikólogu, psikólogu, psikólogu pa mi ka ten. Psikólogu pa mi ka ten. Ami N pasa un monti fasi na vida, ku xinti bu ta móre bu ta sai la. So ki nos kabuverdianu nu gosta di lixu, nu gosta di kusa di tristeza. Ntende? Nos kada vez ki nu fasedu más sufri, más sufri, más mariadu e más nu fika la. Nton, é kila ki N ta fla nhos. Ten un monti kusa ku ka meste pidi opinion, ten un monti kusa ku ka meste pidi konsedju. Konsedju bu ten tudu dadu. Bu ta odja ki diabu ku ten dentu ku bo. Bu ta odja Satanas ku ten dentu ku bo. Agora bu ta odja, bu ta pensa ma otru algen, ma, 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 ma otru algen é segu sima bo. Pamodi? Pamodi bu tene bu diabu dentu kasa. Bu ka ta odja pamodi bu ta fika sima el. A bu atxa ma, ma nau. Ten un monti kusa ki su ta pensa tudu bu ten spedju bu frenti. Bu ka meste pidi opinion pa N fla si, Ah, ami nha mudjer ka ta da-m pitada, kila, kila. Ami kusa ki N ten aver? Bu ka fla nton ma kel algen ku sa ta papia ku el ma omi ka ta da obu, ma e ten si, ma tene si, e ten si obu guardadu pa e traze-u? Nau. Ki opinion ki N ta da-u? Bo ta, ami N ta pidi opinion pa larga, bu ka ta larga. Mata, bu, N ka ta, mata é más faxi ki larga. Mas ntende? Ten monti opinion ka pidi ningen. Ami ka ten ningen ki ta kustuma fla-m pa N ki ta txema pa N dizabafa ku el através di mudjer ki mi ki ta buska. Ami kel-la N ka ta dizabafa ku ningen. Ami kel-la N ka ta dizabafa ku ningen. Kel-la N ka ta dizabafa, mi N ka pode dizabafa ku algen di kusa ki mi ki ta xinti. Kuse ku ta fla-m? Ah, Nelson, N ka ten konta-u stória di nha maridu. Maridu é bo ki ranja bu mufinu, é bo ki ta torna larga. Bu ka sta obrigadu. Nton, a ku sta ku algen anti di e mata-u ô mata-l, larga ta di sedu. Obrigason di sta ku algen ka ten mas. Agora, prubléma ki kel-la, ameasa mi pidi un konsedju, abo ka sabe kuzê ku ta xinti pa kel algen, abo ka sabe kuzê ki kel algen ta faze-u, bo ka sabe kuzê ku sa ta pasa ku kel algen ki mi ki poi fla-m ami ki N ka sabe kuzê ki ta pasa. Abo ki ta xinti bu sufrimentu, ki ta xinti bu dor, é bo, é ka mi ki ta xinti. Nton, é bo ki ten ki ta rezolve kel prubléma la. Ten un monti kuza ki bu ka meste pidi opinion pa algen. Pakê? Bu ta ntende? Bo kel ligou ben xatiadu propi. Nelson di ki jetu di poi na mensajen na mi. Ka sedu pa manda muta manda mpora sedu pa manhan li. Nen ka ta obi propi. Bu manda mensajen sedu pa manhan pa manda Nelson bon dia, un kusa tudu dretu. Familia ku fiju sta tudu dretu. Sedu si rostu pa trabadju, pa manda mpora sedu si rostu. Nta obi, nta obi, nta obi. Ami, ami, N ta fla monti algen, N gosta di, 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 di pa fala ku algen di un monti forsa. Ma a ku ta pidi opinion di algen, bu ten ki ta sabi obi opinion tanbe. Pamodi aves ten monti opinion ki é opinion di maldadi, opinion di runhesa. Ami kel-la N ka ta ba ku el. Ten un monti konversa ki monti algen ta fla-m. Mi N ka ta bai ku konversa ku ta fla. Ami mesmu ten kontan stória di bu maridu, N ta N ta toma 50 pur sentu, N ka ta toma tudu. Mi N kustuma sta ku minina, dan kumesa papia ku mi di si omi, ma ta papia kili kili la, Nelson oia mi sepa mudjer kili kila. Abo si bo sepa mudjer, mi ka mesti oia bu bu korpu. A Nelson mi omi mudjer, omi fasin kili fasin kila. N fla minina, pa fla un kusa, Jolio, su ka sta dintu ku omi, pui pui na xamada nos tres nu ta fala, nu ta da opinion. Nau Nelson, anhos é mesma merda. N fla, minina, abo bu kre pa N ben, pa N ben obi tudu kuse ki bu fla pa N kridita, pa N kondena mos. N fla, mos tanbe é ka so maldadi ki, é ka so mal ki e fase, nau, tanbe e fase ben. Mi na nerva, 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 ba blokia un bes. Ba blokia-m, N fla, si maridu N ta kontra ku el manenti. So ki mensaji tudu fika la. N fla, mina, abo minti oji N ka manda-u mensaji. Bo manda mensaji bo ben konta-m so kusa mariadu di bu maridu. Kantu ki N fla, oja, djobe, pa kel-li, pa kel-li, pa kel-li muda, kel-li muda, komu N fla ma bu gosta del. Nu ta xinti, si N sta li, bu ta fla si, oja, Nelson kre pa nu troka dus ideia, é un kusa sinplis. Kualker omi ta seta. Ma mina nerva, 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 ta kalma mina tudu kel kusa ki fla ma mo fase-l, e ki ta fase. E ki ta fase fla. Bo gentis, dja N txiga na kódi nha trabadju, nho fika dretu, nho fika na pas, N ata pasa pa mata-m propi, i N ta pusi pa mata-m propi, pamodi mi N sta kansadu ku linguada na boka di algen, ku fofokerus, ku asasinus, ku satanas, ku mintirozu, si karu ben da na mi, nada ka ta fase. Mo tudu algen ten rostu pa trabadju. Pur isu ki N ta fla nhos tudu, nhos fika dretu na pas. Dja N txiga na aeroportu, sa ta ben trabadja, ma oji N sta duenti, ma pasentu ta na onti e ka manda-m pa kaza ma oji ta manda, oji gosi ta manda-m. Onti memu diretor fla-m ma si N ka ta xinti bon pa N ba pa ospital. Dja N ba trabadja si memu, el fla ma si oji sima si N kontise ku tosi, ma pa N ta pa N ba pa N ba pa ospital pa N ba pa kasa. N ta pa kasa, N ta medu di família na kasa. Bon genti, nhos fika dretu, bon dia pa nhos tudu, bon trabadju, Dios ku nos, tudu na pas.